Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Somai, somai. Wah, ada tukang somai. Somai, somai. Bang, lu bang, beli bang. Lah, duit gua mana ini? Di bawah bantal. Perasaan gua taruh di sini dah semalam. Malah cepean mulu lagi. Ilok tikus doyan duit cepean. Kalau tikus-tikus kantor tuh baru doyan duit cepean. Yah, batal deh ini gua makan somai. Buset, itu bukannya Sarkum ya, Lai? Buset, mantap juga dia punya mobil. Iya itu ya. Perasaan cuma dagang sayuran doang itu dia. Kok bisa punya mobil itu dia ya? Kalau gue liat-liat sih, gue liat, Lai. Iya, masa kotok mata lu. Tapi gue penasaran, Den. Kok dia bisa ya punya mobil? Sama, Lai. Soalnya kalau gue lihat dari siklus kehidupannya dia, biasa aja, Lai. Apa dia ngojek mobil online ya? Ah, iya loh apa? Ngojek online mobil begitu mah, Den, paling penghasilannya berapa duit? Apalagi tadi dia mobilnya Pajero, Den. Mana ada ojek online pakai Pajero? Ya juga sih. Tapi kita kagak boleh buruk rupa, Lai. Ya kali aja dia dapat warisan. Tahu dah ah, lagian peduli amat sama kehidupan orang. Lah, habisnya lu tadi ngomongin dia. Lah, lu duluan yang nanya. Buset dah, emang lu yang mulain. Kalau lu kagak mulain, masa gue mulain, Den? Lah, buset, ada juga lu yang mulain. Buset, kagak mau ngalah ya. Bocah, gue jitak tipes lu. Lah, lu begitu, Lai. Lah, lu yang begitu. Buset, ngapa jadi kita berantem? Buset, iya ya, ngapa jadi kita yang berantem? Lu sih, Den, bikin gue naik daun. Naik darah, Lai. Udah, gue mau ngempanin ayam gue dulu, noh. Kasihan belum sarapan. Sama, ayam gue juga belum gue mandiin, noh. Ayo dah, balik. Yailah, gue baru mau ngip kopi, udah ada laler aja. Ya, kagak nawin banget dah laler. Emang kopi tinggal dikit, pakai dikerubutin juga. Tahu lah, tibang laler, berisik banget lu, Ing. Sini gue yuk. Buset, bocah jorok banget ya. Kena penyakit tau rasa lu. Enak nih, ada gurih-gurih ngerasnya gitu. Tang, Tang, tolongin gua apa, Tang? Kenapa, Mang? Ini kalau nelpon orang, gimana sih caranya? Maklum, HP iPhone baru ini gua. Buset, HP-nya iPhone, Mang Sarkum. Gaul juga lo, Mang, punya HP iPhone. Wah, iya itu. Mantep banget iPhone keluaran terbaru, Ing. Bukan main dah, Mang Sarkum. Iyalah, emang gua orang sembarangin. Udah ini gimana? Ajarin gua. Tuh, yang itu tuh pencet, Mang. Buset. Oke dah, lu mau mesen apaan? Udah, gua yang bayarin, tenang aja. Wah, asik kalau begini. Udah tenang, Mang, lu kalau nanya-nanya tentang HP, nih sama Toeng aja gampang. Buset. Mang, ngomong-ngomong lu masih dagang sayuran apa udah ganti usaha? Usaha apaan? Emang gue bisanya dagang sayuran doang. Sama antar jemput bocah sekolah dah. Lah hebat lu, Mang, dagang sayuran bisa beli HP mewah. Lah, gua gitu loh. Dulu ada yang nelpon ini. Halo, dengan saya yang berbicara? Oh, Mama. Oke, Ma. Siapa, Mang, nelpon? Biasa, bini gue nih nelpon nyuruh pulang. Katanya ada tamu. Yaudah, gue balik dulu ya. Nih, duit buat bayar kopi nih. Ini baru orang tua yang kudu kita hormati. Ngomong dikit langsung keluar duit. Oke dah, Mang, thank you. Panutan bener dah ya. Ya udah, hati-hati, Mang. Lumayan, Ing, 200 buat bayar kopi. Sisanya masih banyak kan, Ing, buat depoy. Gas 12 kilo, Ok. Gur, bajigur, gur. Wah, tukang bajigur tuh. Bang, dulu, Bang. Lah, duit gua hilang lagi aja. Wah, udah kagak beres ini mah. Masa duit tiap hari hilang mulu? Gua harus sedikili ini. Hebat bener dah, Mang Sarkum. Dagang sayuran kuat beli mobil lama HP iPhone, Ok. Apaan juga, Ing? Kalau dikerjain sungguh-sungguh pasti membuahkan mangga. Mangga pala lu. Membuahkan hasil rambut mangkok. Ya, namanya juga membuah, Ing. Emang ada buah hasil? Kalau ada, berarti pohonnya apaan ayo? Bodoh amatan ah. Ing, toing, gawat, Ing, gawat. Ini dia lagi dan datang. Orang mah pesenin gua kopi kek. Gue belum ngopi nih dari pagi sampai petang. Yelah, kopi kagak penting, Ing. Yang penting ini info penting, Ing. Iyalah, ngomong apaan sih lu? Bibir-bibiran. Ing, udah 2 hari duit gua hilang mulu masa di bawah bantal. Gila apa? Paling juga malu, Wer. Mata lu sowek. Masa gua boleh minta sama emak gua terus diambil lagi sama dia? Borok sikutan namanya kalau begitu. Lah, terus hilang kemana, Wer? Masa iya gue yang ngambil ya? Gue aja jarang-jarang masuk rumah lu. Makanya itu, siapa yang ngambil ya? Wah, jangan-jangan tuyul, Ing. Yaelah, hari gini mah kagak ada udah gitu-gituan. Kalau emang ada mah gue cari buat gue pelihara. Buset, gue juga mau, Ing. Yah, pada mendedal lu berdua. Kagak semengga udah caranya lu. Yah, dalah. Baba, ampun seribu ampun gue mah. Duit belanja warkop hilang di kotak duit. Baba. Ing, pomari ngapa itu? Lah. Iya ngapa, Pok? Duit gua buat belanja pada hilang, Ing. Nah lu sama banget, Pok. Saya udah 2 hari kehilangan duit mulu ini di rumah. Bodoh amat lu mah, duit lu banyak. Lah gua kagak belanja, kagak dagang, Wer. Buset, iya juga sih. Tapi kalau tiap hari hilang mulu, bangkrut saya, Pok. Iya juga sih. Tapi nih, gua gimana, Wer? Tolongin gua, Pak, Ing. Wer. Waduh, tadinya sih gua kagak percaya. Tapi bagaimana ya? Ya udah, gua anggap masalah ini serius dah. Ayo, ntar malam kita ronda biar kita tangkap tuh tuyul. Lai, duit kompensasi ronda udah cair belum, Lai? Dari desa? Lah, udah. Tungguin aja udah. Ntar juga langsung dibayar kalau udah cair, Den. Udah kering banget ini gue, Lai. Lah sama, emang lu doang. Lah, lu ngapain, Ing? Wer, kan jatah lu ronda besok, Ing. Gue mau nangkap tuyul, Mang. Lu kalau lihat bocah keluyuran malam-malam, tangkep, Mang. Soalnya udah ada korban 2 orang, Mang. Lah, siapa, Ing? Saya, Mang, sama Pomarni. Jangan sampai ada korban lagi dah yang berjatuhan. Buset, emang perang sampai korban berjatuhan? Ah, tapi gua aman-aman aja, kagak ada yang hilang di rumah gua, Ing. Lah lagian apa yang mau diambil di rumah lu, Mang? Beras kagak punya, duit kagak ada. Maling juga bingung mau ngambil apaan. Buset, ya juga sih. Ya udah, cari sono. Kalau nemu jangan diapa-apain ya, kasih gua aja ya. Buset, kasih gua aja, Ing. Kalau dikasih tolai, ntar diternak sama dia. Yang ada. Kalau sama gua kan paling gua budidayakan doang. Sama aja lu mah. Udah, gua mau cari tuyul lagi. Ayo, Wer. Gas 12 kilo, Ing. Lah, itu Mang Sarkum ya, Ing? Wah, iya itu. Mang Sarkum. Mau kemana, Mang? Ing, nyari anak gua dari sore belum pulang, katanya lagi main di rumah anaknya Boan. Kata kali lagi nyari janda. Mana, Ing? Mana? Bocah ya, kupingnya kagak boleh denger janda lu. Udah ah, gua mau ke rumah Boan dulu nyari anak gua. Oke, Mang, hati-hati, Mang, ketemu janda. Mana sih, Ing, jandanya? Dah, gua kan resep banget kalau ngeliat janda. Ing, Mang Sarkom bukannya kagak punya anak ya? Lah, udah ya. Iya kali ya. Siapa tahu anak dari bini yang lain, Uk. Dia kan bininya 3, Uk. Tapi ilok, anak dari bini yang lain dibawa ke bini ini yang kagak punya anak. Wah, udah caranya aneh bin aja ini mah. Ayo kita ikutin, Ing. Siapa tahu dia nyari tuyul bukan anaknya. Lu kagak curiga emang sama dia yang kayak mendadak? Cuma dagang sayuran doang. Wah, iya juga ya. Ayo dah, kita sidiliki. Buset, sekidili kali. Yah, dialah, masih muda udah pada stres. Udah yuk ah, kita sekelidik. Tuh kan, apa gua kata, Ing? Itu dia lagi gendong tuyul, Ing, di belakang. Masa malam-malam anaknya telanjang pakai sempak doang? Wah, agak salah lagi udah. Udah yuk, kita tangkap, kita karungan, Uk. Ayo lu, mau kemana lu? Ayo bawa, Ing, ke warkop Pomarni. Pok. Nih, Pok, tuyulnya udah gue tangkap, Pok. Ngapa sih lu? Malam-malam berisik banget. Ini udah gue tangkepin tuyulnya, Pok, berserta majikannya. Gara-gara dia, duit lu hilang buat belanja, Pok. Tuh, terserah dah, mau lu apain dah. Buset, gue lupa, Ing. Ternyata duit gue masih ada. Kemarin gue lupa naro. Biasanya kan gue taruh kotak duit ke warkop. Gue naruhnya di pihak gue, Ing. Nah, jangan-jangan gue juga lupa naruh duitnya ya. Biasanya di bawah bantal. Tapi ini kok nggak ada ya? Iya, gue baru inget. Duit gue taruh di pihak emak gue. Woi, lepasin gue, woi. Kagak bisa napas ini gue, sama anak gue. Songong badan lu. Gue tuntut pokoknya lu semua yang udah ngarungin gue sama anak gue. Waduh, gawat Ing. Gimana ini Ing? Pura-pura nggak tahu. Oh. Sial dangkalan banget. Gue pakai dikarungin. Dikira gue botol bekas kali. Dikarungin. Awas lu ketemu gua karungin lu. Lay. Oh no, kayak bocah kecil ya. Mana sih? Itu tuh di samping pohon asam. Buset, iya tuh. Ngapain bocah malam-malam masih keluar aja ya? Kagak dicari emaknya apa? Buset, matanya nyala, Lay. Wah, giginya bertaring, Lay. Buset, itu mah tukul. Tuyul, kabur. Kabur. Lah, Lay, tolong, Lay. Udah ditangkap tuyul, Lay. Tolong, Lay.